Un glorioso mainta pa bo. Riba e di dos dia di e siman nobo nos dilanti aki. Risibí Señor su bendishon den gran forma den bo bida, den bo hogar, bo famia kompleto i tur bo amistat, kontakto i oponentenan. Señor su presencia kier marca e diferencia den bo bida awe. Bo ta kere esaki? Titulo di nos devocional pa awe mainta ta Si bo por. E Palabra di Dios ta nara un situashon kaminda ku un tata a trese su yu hòmber ku tabata poseí pa demonio pa Hesus a saka e mal spiritu for di dje. E relato ta duna nos di konosé ku e disipelnan di Hesus no tabata tin e poder pa a saka e spiritu malu for di den e hòmber. E tata un dado momentu tabata splika e situashon tokante di su yu poseí i di e inkapasidat di e disipelnan pa resolvé e problema. I el a haña su mes ku e siguiente pregunta. Hesus a puntra e tata, Kuantu tempu e tin ta hasi asin'akí? Fo'i chikí, e tata a kontestá. Hopi biaha e spiritu a yega di tir'é den kandela i den awa pa kaba kuné. Si bo por, Tene misericordia i yuda nos. Marco nuebe, versiculonan bintiun i bintidos. Hesus, un bon observador di kico hende ta papia cune, a contesta e tata, Con bo ke men si bo por? Pa esun cu ta kere, nada no ta imposibel. Marko nuebe, versíkulo bintitres. Awe, bintidos di sèptèmber di 2025, Hesus kier laga nos komprondé dos punto akinan importante den e tempu moderno aki. Simplemente pasobra nos tambe tin e tipo di ekspreshonnan aki ku ta bula tur pero tur su chip. Hopi biaha nos tambe sea ta hasi un pregunta den esfera di esaki òf nos ta hasi remarkenan ku ta sugerí e mesun prinsipio. Remarkenan manera, Bo ta kere e kos ei lo sosodé? Ami ta duda si tin un solushon pa e situashon ei. Òf, sin palabra, esta, e body language ta bisa tur pero tur tur kos. E lokual ku Hesus a kontestá e Tata ta bisa nos tambe awe ku otro palabra, e solushon pa e problema no ta dependé di mi poder pa obra, ma di bo kapasidat pa kere, bo fe pues. Na di dos lugá, e petishon pa ta miserikòrdi. Kordioso i yuda ta un vanzelfsprekend, manera nan ta bisa. No mester di ningun remarke di parti di dje, pasobra ta e Dios ei a krea nos, unu ku ta kèr den tur detayes. Awor, wak awe kon Hesus ta konfirmá ku ta dependé di nos pa ku kualkier situashon òf solushon sali pa ku un problema. Un hòmber ku tabatin 38 aña malu kaba Tambe tabat'ei na e fuente di Betesda. Hesus a mira a mir'é drumí, i e tabata drumí abou, i e tabata sa, Hesus pues, tabata sa ku e hòmber tabata malu pa hopi tempu kaba. P'esei el a bis'é, Bo ke bira bon? Juan sinku, versíkulonan sinku i seis. Akinan nos por mira klaramente ku ta Hesus ta hasi e hòmber paralítiko un pregunta ku tur tur ingrediente di ta lógiko. Pero, e ta bisa nos awe ku otro palabra, No ta trata di mi poder pa nos bidanan keda kambia. No stòp ku e debilidatnan di uso di alkohòl, droga, humamentu, muhénan di hende, problema na trabou, pa obedesé mi instrukshon, òf pa kualkier solushon ku nos por ta buskando den kualkier maldat, inikidat i òf piká ku nos por ta den òf ta enfrentando. No, e ta dependé soberanamente di nos mes, si realmente nos kier òf ta deseá e kambio òf di kambia. E Palabra ta bisa nos ku Hesus no a kaba di papia ku e Tata a grita, Mi ta kere! Yuda mi ku mi falta di fe. Marko nuebe, versíkulo bintikuater. I e hòmber paralítiko a kontest'é, Shon, mi no tin niun hende pa hinka mi den e fuente di awa ora e move. Ora mi bai pa baha aden, ya otro hende a baha aden promé ku mi. E ora ei Hesus a bis'é, Lanta, kohe bo dragbar i kana numa. Juan sinku, versíkulonan shete i ocho. Mi ruman, Hesus ta duna nos awe di konosé lo siguiente. Primeramente, no ta dependé di su poder pa kambia i òf resolvé nos problemanan, ma di nos disponibilidat soberano di kere firme den dje. Na di dos lugá, Hesus kier pa nos komprondé esaki i konosé esaki. Nos kontesta por ta firme manera e tata, òf manera esun dje paralítiko totalmente otro for di loke ku a keda puntrá na nos. Pero sa ku Hesus sa kiko realmente ta biba den nos kurasonnan. Na di tres lugá, Hesus kier pa nos komprondé i konosé lo siguiente, Pa nos no laga primeramente opinion di nos hendenan di kas, amigu, konosirnan òf kualkier persona, nos formashon di e mundu aki, nos posishon den e komunidat, e gai bajon ku nos ta hungando i òf e mes universe ku nos ta pretendiendo, kita nos di hasi e Hesus pues, nos Rei i Señor di nos bidanan. No ta dependé di dje, ma di nos. Konsekuentemente, ban kambia e palabranan si bo por den sí bo por. Nos orashon, Señor, awe nos ta pidi bo pa oumentá nos fe. Danki pa bo spiritu santu ku ta buta mesora na nos mente ku fe ta bini ora nos skucha i praktiká bo Palabra den nos bidanan. Wèl, Tata, generá den nos tantu e deseo komo e forsa di boluntat pa hasi Bo Yu stimá, Kristu Hesus, Rei i Señor di nos bidanan por kompleto. Amèn i amèn. Sa ku tur kos nos por den Kristu Hesus ku ta duna nos fortalesa. Bendishon! E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.